Muy buenas noches todos. Good evening, everyone. I'm going to speak in English Buenas tonight. noches. No Spanish for me. Voy a hablar en inglés esta noche, no en español. So we're going to continue the discussion about rebuilding the wall of righteousness. Vamos a continuar con el tema de reconstruyendo los muros de justicia. The last time we talked about some practical ways that we can rebuild our personal wall of righteousness. La vez anterior explicamos o hablamos de maneras prácticas en que podemos reconstruir el muro de justicia en nuestras propias vidas. Today we're going to talk about having wisdom and using wisdom as a path to having discernment. Y esta noche queremos hablar de la sabiduría y de tener sabiduría como un camino para el discernimiento. So let's start by just talking about discernment. Comencemos hablando acerca del discernimiento. Discernment is not a one-time insight. El discernimiento no es algo de una sola vez, una visión de una sola vez. It's something that grows over time. Es algo que crece a través del tiempo. It comes from a heart that's trained in wisdom. Viene de un corazón entrenado en sabiduría. The wisdom of God sharpens our spiritual senses. La sabiduría de Dios agudiza nuestros sentidos espirituales. So wisdom teaches us to see what is hidden to the natural eye. Y nos enseña a ver lo que está oculto a nuestros ojos naturales. Wisdom is learned through obedience. La sabiduría se aprende mediante la obediencia. And wisdom is protected by humility. La sabiduría es protegida por la humildad. And if we have wisdom, it guards our heart from deception. Y si tenemos sabiduría, esto guarda nuestro corazón del engaño. Let's read from Proverbs chapter 4, verse 7. Leamos de Proverbios 4:7. Wisdom is the principal thing. Therefore, get wisdom, and in all you're getting, get understanding. Dice así: sabiduría ante todo, adquiere sabiduría, y sobre todas tus posiciones adquiere inteligencia. Wisdom is not optional for a Christian. La sabiduría no es opcional para un cristiano. Wisdom should be our primary pursuit as a Christian. Como cristianos, la sabiduría debe ser nuestra búsqueda principal. It's because understanding flows from wisdom. Y es porque la inteligencia o el entendimiento fluye de la sabiduría. And when discernment grows, when wisdom is valued above all else. Y el discernimiento crece cuando la sabiduría es valorada por encima de todo. So when we rebuild the wall of righteousness, we're called to return to God's wisdom. En el tema de reconstruir los muros de justicia, somos llamados a volver a la sabiduría de Dios. And the word of God is the foundation of righteousness. La palabra de Dios es el fundamento de la justicia. And wisdom is so important because it defends us against deception. La sabiduría de Dios nos defiende en contra del engaño. We have human wisdom that causes us to exalt ourselves. La sabiduría humana hace que nosotros nos exaltemos a nosotros mismos. We have worldly wisdom that leads to control and pride and fear. La sabiduría del mundo nos conduce al control, al orgullo y al temor. But we want to pursue godly wisdom. Pero nosotros queremos perseguir o buscar la sabiduría de Dios.
because godly wisdom will lead us to surrender, humility, and peace. Porque esta sabiduría nos conducirá a la humildad, a la rendición y a la paz. So let's just review tonight a Bible study on wisdom. Así que esta noche revisemos un estudio bíblico acerca de la sabiduría. Let's start with Psalm 111, verse 10. Comencemos con el Salmo 111 y versículo 10. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. El principio de la sabiduría es el temor de Jehová. A good understanding have all those who do his commandments. Buen entendimiento tienen todos los que practican sus mandamientos. His praise endures forever. Su loor permanece para siempre. So we see that wisdom begins with reverence or fear for God. La sabiduría comienza con reverencia o temor a Dios. And then we see that obedience flows from that fear of God. La obediencia fluye de ese temor a Dios. And discernment grows when we honor God. Y el discernimiento crece cuando honramos a Dios. So as we rebuild the wall of righteousness, the fear of the Lord lays the foundation stones of the wall. Así que cuando reconstruimos el muro de justicia, el temor de Jehová coloca las piedras del fundamento del muro. Let's look at James chapter 1, verse 5, where it tells us that we ask God for wisdom. Veamos ahora Santiago capítulo 1, verso 5, donde se nos dice que pidamos sabiduría a Dios. If any of you lacks wisdom, let him ask of God, who gives to all liberally and without reproach, and it will be given to him. Dice así, y si alguno de vosotros tiene falta de sabiduría, pídala a Dios, el cual da a todos abundantemente y sin reproche, y le será dada. So the Bible commands us to ask for wisdom. La Biblia nos manda a que pidamos sabiduría. Wisdom is a gift from God. La sabiduría es un don de Dios. It is given freely to humble people. Se le da gratuitamente a la gente humilde. Now, our discernment begins with dependence on God. El discernimiento comienza con la dependencia de Dios. So, as we rebuild the wall of righteousness, asking God for wisdom strengthens the places that are weak in the wall. Al reconstruir el muro de la justicia, debemos pedir sabiduría a Dios, porque esto fortalece las áreas débiles del muro. Our third scripture tells us that we are to treasure God's commandments. La tercera escritura nos dice que debemos atesorar los mandamientos de Dios. And let's look at the scripture from Proverbs chapter 2, verses 1 and 2. Y veamos Proverbios capítulo 2, versos 1 y 2. My son, if you receive my words and treasure my commands within you, so that you incline your ear to wisdom and apply your heart to understanding. Dice así, hijo mío, si recibieres mis palabras y mis mandamientos guardares dentro de ti, haciendo estar atento tu oído a la sabiduría, si inclinares tu corazón a la prudencia. It says that we are to treasure his commandments. Aquí se nos dice que debemos atesorar sus mandamientos. We're supposed to incline our ear to wisdom. Debemos inclinar nuestro oído a la sabiduría, Because wisdom requires us to pay attention to God's voice. porque la sabiduría requiere que nosotros le pongamos atención a la voz de Dios. And then it says that discernment will grow when our heart is aligned with the truth. El discernimiento crece cuando nuestro corazón está alineado con la verdad. So as we rebuild the wall of righteousness, treasuring God's word reinforces the wall with truth. Al reconstruir el muro de justicia,
El atesorar la palabra de Dios refuerza el muro con verdad. Our scripture number 4 tells us to accept discipline and correction. La escritura número 4 nos dice que debemos aceptar la corrección y la disciplina. Let's look at Proverbs chapter 12, verse 1. Veamos Proverbios capítulo 12 y verso 1. Whoever loves instruction loves knowledge, but he who hates correction is stupid. Dice, el que ama la instrucción ama la sabiduría, mas el que aborrece la reprensión es ignorante. You see, correction protects our soul. La corrección protege el alma. Instruction guards us against deception. La instrucción nos guarda del engaño. Our problem is that pride causes us to reject discipline. El problema es que el orgullo hace que nosotros rechacemos la disciplina, But wisdom will receive discipline. pero la sabiduría recibe la disciplina. So as we're rebuilding the wall of righteousness, correction repairs the breaches before deception can enter. Al reconstruir el muro de justicia, la corrección repara las brechas antes de que entre el engaño. So our fifth scripture tells us to walk with wise people. La escritura número 5 nos habla de que debemos andar con gente sabia. Proverbs chapter 13, verse 20. Proverbios 13, 20. He who walks with wise men will be wise, but the companion of fools will be destroyed. Dice así, el que anda con sabios, sabio será, mas el que se junta con necios será quebrantado. This is because wisdom is shaped by our relationships. Esto sucede porque la sabiduría es moldeada por las relaciones. Discernment is influenced by the people we fellowship with. El discernimiento es influenciado por las personas con las cuales tenemos comunión. Association matters. Las asociaciones importan. As we rebuild the wall of righteousness, wise fellowship strengthens the wall through accountability. Al reconstruir el muro de justicia, la comunión sabia fortalece el muro mediante la responsabilidad. Our sixth scripture tells us to keep a humble heart. La escritura número 6 nos habla de mantener un corazón humilde. Proverbs 11, verse 2. Proverbios 11:2. When pride comes, then comes shame, but with the humble is wisdom. Cuando viene la soberbia, viene también la deshonra, mas con los humildes está la sabiduría. So pride blinds us from discernment. El orgullo nos ciega el discernimiento, But humility invites wisdom. pero la humildad invita a la sabiduría. God gives grace to the humble. Dios da gracia a los humildes. So as we're rebuilding the wall of righteousness, humility keeps the wall from collapsing inward. Al reconstruir el muro de justicia, la humildad evita que el muro colapse hacia adentro. Scripture number 7 tells us to avoid foolish talk and quarrels. La escritura número 7 nos dice que evitemos palabras necias y contiendas. Ecclesiastes chapter 10, verses 12 to 14. Eclesiastés 10, 12 al 14 dice. The words of wise man's mouth are gracious, but the lips of a fool shall swallow him up. Las palabras de la boca del sabio son llenas de gracia, mas los labios del necio causan su propia ruina. The words of his mouth begin with foolishness, and the end of his talk is raving madness. Dice, las palabras
las palabras del necio. Sorry, can you repeat that one? The words of his mouth begin with foolishness, and the end of his talk is raving madness. A fool also multiplies words. Sí, sus palabras empiezan con necedad y terminan y con una ruina, su propia ruina. So our words are going to reveal either wisdom or stupidity. Nuestras palabras van a revelar o sabiduría o necedad. When we speak too much, it opens the door to deception. Cuando hablamos demasiado, le abrimos la puerta al engaño. Discernment causes us to restrain our tongue. El discernimiento hace que nosotros refrenemos nuestra lengua. So as we're rebuilding the wall of righteousness, wise speech guards the gates of the wall. Al reconstruir el muro de justicia, el hablar sabio guarda las puertas del muro. Our 8th scripture tells us that we should speak less and listen more. La escritura número 8 nos dice que debemos hablar menos y escuchar más. Proverbs chapter 17, verses 27 and 28. Proverbios 17, 27 y 28. He who has knowledge spares his words. A man of understanding Dice así. The man of El que understanding ahorra is sus of a calm spirit. Even a fool is counted wise when he holds his peace. When he shuts his lips, he is considered perceptive. Dice, el que ahorra sus palabras tiene sabiduría, de espíritu prudente es el hombre entendido, y aun cuando el necio calla, es contado por sabio. See, listening sharpens our discernment. El escuchar agudiza nuestro discernimiento. Being silent prevents errors. El silencio evita errores. If we close our mouth, we are going to be considered perceptive. Si nosotros cerramos nuestra boca, vamos a ser considerados perceptivos. So as we rebuild the wall of righteousness, measuring our speech preserves unity within the wall. Al reconstruir el muro de justicia, el hablar mesurado preserva la unidad dentro del muro. Scripture, a 9th scripture tells us that we ought to guard our heart. La escritura número 9 nos habla de guardar nuestro corazón. Proverbs chapter 4, verse 23. Proverbios 4:23. Keep your heart with all diligence, for out of it spring the issues of life. Sobre toda cosa guardada, guarda tu corazón, porque de él mana la vida. Our heart determines our direction. El corazón determina nuestra dirección. Deception enters when we don't guard our heart. El engaño entra cuando nosotros no guardamos nuestro corazón. Wisdom protects our heart. La sabiduría protege nuestro corazón. So as we're rebuilding the wall of righteousness, a guarded heart keeps the wall secure from within. Al reconstruir el muro de justicia, un corazón guardado mantiene el muro seguro desde adentro. Our 10th scripture tells us to turn away from evil. La escritura número 10 nos dice que debemos apartarnos del mal. Proverbs chapter 3, verse 7. Proverbios 3:7. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and depart from evil. No seas sabio en tu propia opinión. Teme a Jehová y apártate del mal. Pride leads us to deception. El orgullo nos conduce al engaño. But godly fear leads us to wisdom. Sorry. Godly fear leads us to wisdom. Pero el temor piadoso nos conduce a la sabiduría. So discernment requires separating ourselves from evil.
El discernimiento requiere que nos separemos del mal. So as we're rebuilding the wall of righteousness, turning away from evil prevents cracks in the wall. Al reconstruir el muro de la justicia, el apartarnos del mal elimina las grietas en el muro. Our scripture number 11 tells us to obey God's word. La escritura número 11 nos dice que debemos obedecer la palabra de Dios. Deuteronomy chapter 4, verse 6. Deuteronomio 4:6. Therefore, be careful to observe them, for this is your wisdom and your understanding in the sight of the people. You will hear all these statutes and say, surely this great nation is a wise and understanding people. Dice así, guardadlos pues y ponedlos por obra, porque esta es vuestra sabiduría y vuestra inteligencia ante los ojos de los pueblos, los cuales oirán y dirán, verdaderamente este es un pueblo sabio. Obedience displays wisdom. La obediencia muestra sabiduría. God's commands reveal understanding. Los mandamientos de Dios revelan entendimiento. Discernment is visible through a living faith. El discernimiento se hace visible por medio de una vida fiel. So as we rebuild the wall of righteousness, obedience strengthens the wall for everyone to see. Al reconstruir el muro de justicia, la obediencia fortalece el muro para que todos lo vean. Our point number 12 is to trust in the Lord fully. El punto número 12 es que confiemos plenamente en Jehová. Proverbs chapter 3, verses 5 to 6. Proverbios capítulo 3, versos 5 y 6. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your understanding. In all your ways acknowledge him, and he shall direct your paths. Dice así, fíate de Jehová de todo tu corazón y no te apoyes en tu propia prudencia. Reconócelo en todos tus caminos y él enderezará tus veredas. Trust replaces self-reliance. La confianza reemplaza la autosuficiencia. And then we see that submission brings us God's direction. La sumisión trae la dirección de Dios. And discernment grows through our dependence on God. Y el discernimiento crece por la dependencia de Dios. So as we rebuild the wall of righteousness, trust aligns the wall with God's direction. Al reconstruir el muro de justicia, la confianza alinea el muro con la dirección de Dios. Our 13th scripture tells us to seek counsel from others. La escritura número 13 nos indica que busquemos consejo de otros. Proverbs chapter 15, verse 22. Proverbios 15:22. Without counsel, plans go awry, but in a multitude of counselors, they are established. Los pensamientos son frustrados donde no hay consejo, mas en la multitud de consejeros se afirma. So wisdom values counseling. La sabiduría valora el consejo. Isolation weakens our discernment. El aislamiento debilita el discernimiento. Because God often speaks to us through other people. Porque a menudo Dios nos habla por medio de otros. So as we rebuild the wall of righteousness, godly counsel reinforces the wall through shared wisdom. Al reconstruir el muro de justicia, el consejo piadoso refuerza el muro mediante la sabiduría compartida. So our scripture number 14 tells us to avoid the greed and the love of money. La escritura número 14 nos dice que evitemos la avaricia y el amor al dinero. Ecclesiastes chapter 5, verse 10. Eclesiastés 5:10. He who loves silver will not be satisfied with silver,
nor he who loves abundance with increase. This also is vanity. Dice así, el que ama el dinero no se saciará de dinero, y el que ama el mucho tener no sacará fruto. También esto es vanidad. So greed distorts our judgment. La avaricia distorsiona el juicio, But contentment preserves clarity. pero el contentamiento preserva la claridad. We see that discernment resists false security. El discernimiento resiste la falsa seguridad. So as we rebuild the wall of righteousness, contentment removes weak spots caused by greed. Al reconstruir el muro de justicia, el contentamiento elimina puntos débiles causados por la avaricia. Our scripture number 15 tells us to be slow to anger. El punto número 15 es que seamos lentos para la ira. Proverbs 14, verse 29. Proverbios 14, 29. He who is slow to wrath has great understanding, but he who is impulsive exalts folly. Dice así, el que tarda en airarse es grande de entendimiento, mas el que es impaciente de espíritu enaltece la necedad. Anger will cloud discernment, La ira nubla el discernimiento, but patience reflects understanding. pero la paciencia refleja entendimiento. Wisdom causes us to restrain our anger. La sabiduría hace que nosotros restringamos la ira. So as we rebuild the wall of righteousness, patience keeps the wall from being damaged by strife. Al reconstruir el muro de justicia, la paciencia evita que el muro sea dañado por contiendas. Remember, the illustration is like when the Israelites rebuilt the wall in the book of Nehemiah. ¿Recuerdan cuando los israelitas reconstruían el muro en el libro de Nehemías? So each person rebuilt the wall next to his house, right next to his neighbor. Cada israelita reconstruía el muro que estaba a la par de su vecino. You can imagine if they let their arguments result in a fight, the wall would not get built. ¿Se imaginan que si se hubiera dado una discusión, una pelea, no habrían podido reconstruir ese muro? And it's the same thing in the church, right? The church is going to be our wall of righteousness. Y es lo mismo en la iglesia. La iglesia será nuestro muro de justicia. Point number 16 tells us to understand the times and the seasons. El punto número 16 es que necesitamos entender los tiempos y las estaciones. Ecclesiastes chapter 3, verse 1. Eclesiastés capítulo 3 y verso 1. To everything there is a season, a time for every purpose under heaven. Todo tiene su tiempo y todo lo que se quiere debajo del cielo tiene su hora. So wisdom recognizes timing. La sabiduría reconoce el tiempo. Discernment responds appropriately. El discernimiento responde apropiadamente. God works within seasons. Dios obra dentro de las estaciones. So as we rebuild the wall of righteousness, understanding the seasons help us place each stone correctly in its own place. Al reconstruir el muro de justicia, entender las estaciones ayuda a colocar cada piedra correctamente en el tiempo. We also, when we were talking about the perfect man, we shared the example of a mosaic. Cuando estuvimos hablando en el ejemplo del hombre perfecto, hablamos de un mosaico.
And this mosaic, a picture, represents the picture of the family of God. Y ese mosaico es como un cuadro que representa a la familia de Dios. And in a mosaic, each one of the colored stones has to be placed in the exact spot for the picture to be perfect. Y en ese mosaico, cada piedra debe ser colocado en el lugar indicado para que puedan reflejar un cuadro perfecto. And so it's the same way in the body of Christ. Each one of us is a living stone that has to be placed perfectly in its own timing, in its own place. Y es lo mismo en el cuerpo del Señor. Cada uno de nosotros somos una piedra que debe ser colocada en el lugar indicado en el tiempo de Dios en ese cuerpo, en ese lugar. If we reword the scripture, to every person there is a season, a time for every purpose under heaven. Y decimos que para cada persona hay un tiempo de hacer algo en los cielos. So wisdom will allow us to wait for our timing to become perfect in heaven's timing. Así que la sabiduría nos ayudará a esperar ese tiempo perfecto que sea para nuestra vida el tiempo de los cielos. Point number 17 tells us to recognize the difference between right and wrong. El punto número 17 es reconocer la diferencia entre el bien y el mal. Hebrews chapter 5, verse 14. Dice en Hebreos capítulo 5, verso 14. But solid food belongs to those who are of full age, that is, those who by reason of use have their senses exercised to discern both good and evil. Dice así, pero el alimento sólido es para los que han alcanzado madurez, para los que por el uso tienen los sentidos ejercitados en el discernimiento del bien y del mal. So maturity develops discernment. La madurez desarrolla discernimiento. Practice trains our spiritual senses. La práctica entrena nuestros sentidos espirituales. And wisdom grows through obedience to God's word. La sabiduría crece mediante la obediencia a la palabra de Dios. So as we rebuild the wall of righteousness, spiritual maturity strengthens the wall against deception. Al reconstruir el muro de justicia, la madurez espiritual fortalece el muro contra el engaño. Point number 18, pursue peace and righteousness. Punto número 18, persigue la paz y la justicia. It comes from Santiago chapter 3, verses 17 and 18. Viene de la escritura en Santiago capítulo 3, versos 17 y 18. But the wisdom that is from above is first pure, then peaceable, gentle, willing to yield, full of mercy and good fruits, without partiality and without hypocrisy. Dice así, pero la sabiduría que es de lo alto es primeramente pura, después pacífica, amable, benigna, llena de misericordia y de buenos frutos, sin incertidumbre ni hipocresía. Now the fruit of righteousness is sown in peace by those who make peace. Y el fruto de justicia se siembra en paz para aquellos que hacen la paz. So God's wisdom is pure. La sabiduría de Dios es pura. Wisdom produces peace and righteousness. La sabiduría produce paz y justicia. Having discernment means we're reflecting God's character. El discernimiento significa que nosotros vamos a reflejar el carácter de Dios. So as we rebuild the wall of righteousness, peace and purity bind the wall together. Al reconstruir el muro de justicia, la paz y la pureza unen al muro, o sea, lo juntan. So I've been talking about how the building blocks in the wall are the word of God and the cement is the love of God. Hemos hablado que
los ladrillos representan la palabra de Dios y el cemento es el amor de Dios But here en we're la saying reconstrucción that del the muro. cement is really also could be talking about peace and the purity and righteousness of God. Pero aquí estamos hablando que ese cemento también puede significar la paz, la pureza y la justicia que unen. And I think this is maybe one of the most important scriptures from tonight, that the fruit of righteousness is sown in peace by those who make peace. Quizás esta sea una de las escrituras más importantes de esta noche, que los que siembran en paz es para los que hacen la paz. If we Les want voy a leer, como dice, rebuilding the que el wall of fruto de, righteousness, we have to sorry, do it in peace. al reconstruir el muro de justicia, tenemos que hacerlo en paz. Otherwise, the wall will fall down. If there's fighting from within, if there's no peace, the wall will fall down. Sí, porque si hay peleas y no lo hacemos en paz, ese muro se va a caer. And having the peace of God is the same thing as having the love of God. Tener la paz de Dios es lo mismo que tener el amor de Dios. And the peace of God is going to be what holds the wall together, the same way that the love of God will hold the wall together. Y la paz mantendrá el muro unido de la misma manera que el amor lo mantiene unido. Our 19th scripture tells us to receive prophetic insight. La escritura número 19 tiene que ver con recibir discernimiento profético. 1 Corinthians chapter 2, verses 10 to 12. Primera de Corintios capítulo 2, versos 10 al 12. But God has revealed them to us through his Spirit. For the Spirit searches all things, yes, the deep things of God. Dice así, pero Dios nos las reveló a nosotros por el Espíritu, porque el Espíritu todo lo escudriña aún lo profundo de Dios. For what man knows the things of man except the Spirit of man which is in him? Porque ¿quién de los hombres sabe las cosas del hombre, sino el Espíritu del hombre que está en él? Even so, no one knows the things of God except the Spirit of God. Así tampoco nadie conoció las cosas de Dios, sino el Espíritu de Dios. Now we have received not the Spirit of the world, but the Spirit who is from God, that we might know the things that have been freely given to us by God. Y nosotros no hemos recibido el Espíritu del mundo, sino el Espíritu que proviene de Dios, para que sepamos lo que Dios nos ha concedido. So the Holy Spirit reveals truth. Así que el Espíritu Santo revela la verdad. And prophetic insight comes from God. El discernimiento profético viene de Dios. And discernment always depends on the Holy Spirit. Y el discernimiento siempre depende del Espíritu Santo. So as we rebuild the wall of righteousness, revelation from the Holy Spirit is like the light that shines on the wall. Al reconstruir el muro de justicia, la revelación del Espíritu Santo es como la luz que ilumina el muro. Amen. Say that again, sister. Revelation from the Holy Spirit is what illuminates the wall. Sí, dice, la revelación del Espíritu Santo es la luz que ilumina ese muro. So this analogy of rebuilding the wall, we see that the light of God is what's going to make that wall shine. En este asunto de reconstruir el muro de justicia, es la luz de Dios la que ilumina ese muro. We can imagine in the book of Nehemiah's time, the wall was broken down. And then imagine the wall having a bright light shining on it after it's been rebuilt. Podemos imaginarnos en el tiempo de Nehemías, el muro estaba derribado,
Pero cuando ellos ya les reconstruyeron, imaginemos una luz tan brillante iluminando ese muro. So a person without wisdom is like a fool, like a wall that's broken down. Sorry, can you repeat? A person without wisdom is a fool that's like the wall being broken down. Una persona sin sabiduría es como un muro que está derribado. But the person with wisdom is like the wall with God's light shining on it. Pero una persona con sabiduría es como la luz de Dios iluminando ese muro. So we want to rebuild our personal wall of righteousness, like we talked about last week. Así que nosotros queremos reconstruir nuestro propio muro de justicia, así como hablamos la vez anterior, so that our light will shine in the world. así, de tal manera que nuestra luz brille en el mundo. And as it says in John chapter 1, the light shines in the darkness, and the darkness cannot comprehend it. Dice Juan capítulo 1 que la luz en las tinieblas resplandece y que las tinieblas no prevalecen. Amen. Amen. Point number 20 is we are to desire the gift of prophecy. El punto número 20 es que debemos anhelar el don de profecía. 1 Corinthians chapter 14, verse 1. Primera de Corintios 14, 1. Pursue love and desire spiritual gifts, but especially that you may prophesy. Seguid el amor y procurad los dones espirituales, pero sobre todo que profeticéis. Prophecy flows from love. La profecía fluye del amor. It builds and it edifies. Edifica y exhorta. Discernment tests and applies revelation. El discernimiento prueba y aplica la revelación. So as we rebuild the wall of righteousness, true prophecy strengthens the wall through truth and love. Al reconstruir el muro de justicia, la profecía verdadera fortalece el muro con verdad y amor. Now, point number 21, we ought to live by the Spirit. Punto número 21. Debemos vivir por el Espíritu. Galatians chapter 5, verse 16 to 18. Gálatas 5, versos 16 al 18. I say then, walk in the Spirit, and you will not fulfill the lust of the flesh. Digo pues, andad en el Espíritu y no satisfagáis los deseos de la carne. For the flesh lusts against the Spirit, and the Spirit against the flesh, and these are contrary to one another, so that you do not do the things that you wish. Porque el deseo de la carne es contra el Espíritu, y el del Espíritu es contra la carne. Y estos se oponen entre sí para que no hagáis lo que quisierais. But if you are led by the Spirit, you are not under the law. Pero si sois guiados por el Espíritu, no estáis bajo la ley. So the Holy Spirit guides our discernment. Así que el Espíritu Santo guía nuestro discernimiento. But the flesh resists the truth. La carne resiste la verdad. Wisdom will submit to the Holy Spirit. La sabiduría se somete al Espíritu Santo. So as we rebuild the wall of righteousness, walking in the Spirit keeps the wall aligned with God's will. Al reconstruir el muro de justicia, caminar en el Espíritu mantiene el muro alineado con la voluntad de Dios. Scripture number 22, be quick to forgive. La escritura número 22 es, sé pronto para perdonar. Proverbs chapter 19, verse 11. Proverbios 19, 11. The discretion of a man
makes him slow to anger, and his glory is to overlook a transgression. La cordura del hombre detiene su furor y su honra es pasar por alto la ofensa. Forgiveness preserves wisdom. El perdón preserva la sabiduría. Bitterness will blind us to discernment. La amargura ciega el discernimiento. But grace will restore clarity. La gracia restaura la claridad. As we rebuild the wall of righteousness, forgiveness repairs the relational breaks in the wall. Al reconstruir el muro de justicia, el perdón repara quiebres relacionales en el muro. So if you can imagine, you're building the wall next to your neighbor that's also building the wall. Imaginémonos que estás reconstruyendo tu muro justo al lado del vecino que tienes al lado. And your neighbor makes a big mistake and he doesn't apply the cement properly. Y tu vecino comete un gran error, no aplica bien el cemento. And now your bricks will not go next to his where you meet together. De tal manera que tus ladrillos ahora ya no pueden colocarse al lado de los de tu vecino. So you either have a choice to repair the wall that he messed up on or to go fight with him. You have a choice. Tienes dos elecciones, o reparas el error que él cometió o te peleas con él. So it says the glory is to overlook a transgression. Aquí dice que la gloria es pasar por alto la ofensa. So he says, go ahead and just fix the mistake your neighbor made and get the wall built. That's the example here from the wall of righteousness. Así que lo que hay que hacer es arreglar lo que se dañó ahí para que el muro pueda ser reconstruido. Point number 23, remember, life is short, so walk wisely. Punto número 23. Recuerda que la vida es corta, así que camina sabiamente. Psalm number 90, verse 12. Salmo 90, verso 12. So teach us to number our days that we may gain a heart of wisdom. Enséñanos de tal modo a contar nuestros días que traigamos al corazón sabiduría. Wisdom values time. La sabiduría valora el tiempo. Having discernment causes us to prioritize eternity. El discernimiento prioriza la eternidad. So we should steward our life, not waste our life. La vida se administra, no se desperdicia. So as we are rebuilding the wall of righteousness, an eternal perspective keeps the wall focused on God's purpose. Al reconstruir el muro de justicia, una perspectiva eterna mantiene el muro enfocado en el propósito de Dios. Point number 24, keep eternity in view. Punto número 24, mantén la eternidad en vista. Ecclesiastes chapter 12, verse 13 and 14. Eclesiastés 12, 13 y 14. Let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God and keep his commandments, for this is man's all. For God will bring every work into judgment, including every secret thing, whether good or evil. Dice así, el fin de todo el discurso oído es este. Teme a Dios y guarda sus mandamientos, porque esto es el todo del hombre. Porque Dios traerá toda obra a juicio, juntamente con toda cosa encubierta, sea buena o sea mala. So, thinking about eternity will give us wisdom. Pensar en la eternidad, eso nos dará sabiduría. And being accountable is going to sharpen our discernment.
La eternidad, mantener eso en mente, esa responsabilidad afina nuestro discernimiento. So as we rebuild the wall of righteousness, eternal awareness secures the wall with holy fear. Al reconstruir el muro de justicia, la conciencia de la eternidad asegura el muro con un santo temor. Our last scripture today comes from Proverbs chapter 3, verse 9 and 10. Nuestra última escritura de hoy viene de Proverbios capítulo 3, versos 9 y 10. Honor the Lord with your possessions and with the first fruits of all your increase. So your barns will be filled with plenty and your vats will overflow with new wine. Dice así, honra a Jehová con tus bienes y con las primicias de todos tus frutos, y serán llenos tus graneros con abundancia y tus lagares rebosarán de mosto. Honoring the Lord reflects wisdom. Honrar al Señor refleja sabiduría. Stewardship reveals that God can trust us. La mayordomía revela confianza. Discernment governs our priorities. El discernimiento gobierna nuestras prioridades. So as we rebuild the wall of righteousness, honoring God crowns the wall with faithfulness. Al reconstruir el muro de justicia, honrar a Dios corona el muro con fidelidad. Amen. Let us just summarize some of our key points. Amén. Resumamos algunos de los puntos claves. So wisdom produces discernment over time. La sabiduría produce discernimiento con el tiempo. God's word is the foundation. La palabra de Dios es el fundamento. God's wisdom is our defense. La sabiduría de Dios es nuestra defensa. Worldly wisdom brings fear and pride. La sabiduría del mundo produce orgullo y temor. But God's wisdom produces humility and peace. Pero la sabiduría de Dios produce humildad y paz. So rebuilding the wall of righteousness requires wisdom, obedience, and most of all, the Holy Spirit. Reconstruir el muro requiere sabiduría, obediencia y por sobre. Amen. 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 Amén. So, Sister Irma, would you just like to pray into this word? And then we will conclude. Ok, vamos a orar sobre esto que hemos escuchado esta noche, después concluiremos. Padre nuestro que estás en los cielos, te damos gracias por esta enseñanza, Señor, que tú nos has dado en esta noche, en la cual, Señor, tú nos das muchas indicaciones acerca de la sabiduría, Señor, que nos serán de bendición, Señor, en nuestra propia vida. Ayúdanos, Señor, a poner en práctica las cosas que hemos escuchado, Señor, porque eso hará que nosotros, Señor, seamos guardados de errores, Señor, de malas decisiones y por sobre todo, Señor, para que juntos con nuestros hermanos podamos reconstruir ese muro de justicia en tu iglesia, Señor. Que la sabiduría que viene de lo alto, que es pura y pacífica, nos guíe, Señor. Gracias por el Espíritu Santo que tú has dado a cada uno de nosotros que somos tus hijos. Gracias, Señor, por la enseñanza de nuestro hermano Denis acerca de poder reconstruir ese muro de justicia como iglesia, como hermanos, Señor. En el nombre de Jesús. Amén.